Já, góðir hlustendur og áhorfendur, velkomin að Rauðaborðinu á þriðjudagskvöldi. Við höfum setið hérna síðan í vor, eða síðvetrar að reyna að skilja kórónufaraldurinn og kórónukreppuna sem að henni fylgir og áhrifum þessa á samfélagið. En svo tökum við líka oft upp efni sem að tengja þessu ekki beint, eins og við ætlum að gera í kvöld og við gerðum í síðustu viku. Þá sátum við hérna hópur innfæddra Íslendinga og við vorum að ræða það hvernig samfélaginu hefði gengið að aðlagast svona breyttri samsetningu landsmanna. Ekki það hvernig innflytjendur gengið að aðlaga samfélaginu heldur öfugt. Því að það kannski alveg nóg rætt það, hvort að innflytjendur gangi að læra íslensku eða aðlagast eða það allt saman. En það náttúrulega mikið álag fyrir samfélagið að það miklu breytingar sem felast í því að einslitur hópur sem að hér bjó áður, meir og minna, það alls ekki lengur. Og hér 15% landsmanna eru innflytjendur og 20% á vinnumarkaði og í sumum hverfum Reykjavíkur eru íbúarnir yfir 30% innflytjendur. Þannig að þetta gríðarleg umbreyting sem hefur orðið á samfélaginu. Og ef að samfélagið hangir of lengi í því að vera eins og það var, þá náttúrulega verður erfiðara að vera innflytjandi, þar sem ekki kannski tekið tillit til manns, ekki hlustað á mann. Maður sér kannski ekki innflytjendur í þessu magni í umræðu þáttum í ríkisútvarpi, svo þið takið sem dæmi, að það ekki 15% innflytjenda þar og þar fram til götunum. En við ræddum, eins og ég sagði án, í síðustu viku þá ræddi ég við innfædda Íslendinga, en núna eru hér innflytjendur af fyrstu og annarri kynslóð. Það vill svo til að þetta eru allt ungar konur. Það hér Lanja Rún Taha Karim, Agnieszka Solokovska, Lubna Anbari, Saba Muglis, Mirabella Blaga og Jóhanna Pavlovits. Það eru svo margar að ég hljópi yfir starfstillana þeirra, en þeir eru á póstunum, þar sem þið eru að horfa á þetta, þar sjáum við starfstillana og hvað að koma. En mér langar kannski bara að byrja á því að spyrja ykkur svona það sem að lá í kynningunni, ef ég má byrja á þér, Jóhanna, hvernig upplifur það svona, hvernig íslenskt samfélag hefur aðlagast því að hrökkva frá því að vera tiltölulega einslit hjörð, þar sem ég man eftir forsetum bara fram á okkar dag sem að töluðum landi, tungan, þjóðin og sagan eins og þetta væri það sem að við ættum öll sameiginleg, yfir í það að vera samfélag þar sem að svona stór hluti eru innflytjendur. Hvernig hefur samfélagið staðið sig? Akkurat. Þegar ég hugsa svo út í það þegar ég var yngri, þá klárlega var erfiðara að vera erlendum uppruna heldur en í dag til dæmis. Þannig að ég myndi segja að mörgu leyti hafa Íslendingar byrjað að líta kannski á innflytjenda og aðra erlendum uppruna meira jákvæðum augum heldur en áður fyrr. Það alveg klárlega þannig. En hins vegar til dæmis þegar ég tala um háskólagöngu mína, þegar ég lærði stjórnmálafræði í BA-náminu mínu og ég einhvern veginn vonaðist til þess einhvern veginn að ef maður fer í háskóla þá fólk svona fullorðið og þarna ætti að vera kannski mennta prófessorar og eitthvað og ég myndi ekki þurfa að upplifa einhvern svona, ég veit ekki, fyrirlitningu fyrir það að vera erlendum uppruna, en það eitthvað sem kom mér á óvart að til dæmis, eins og ég var stjórnmálafræði og oft á tíðum til dæmis þegar ég kom með kannski skoðanir sem samrýmdust ekkert endilega íslensku samfélagi eða vestrænu samfélagi, þá fékk ég oft svona bæði prófessorum og nemendum eins og að skoðun mín var ekki nógu gild, af því hún endurspeglaði ekki nógu mikið þetta típiska vestræna sjónarhorn. Þannig að það er rosalega mikið það. Þetta heitir kannski einhverju leyti svona menningarlegu rasismi eitthvað og ég vissi ekkert hvað ég var að upplifa. En þegar ég var yngri þá var þessi rasismi sem fyrir meira sýnileg. Ég tók alveg eftir og fann fyrir honum. En núna í dag kannski, ég myndi ekki segja að nemendurnir höfðu fyrirlitni með beint út á rasisma,
en þetta eitthvað sem heitir, menningur rasismi svolítið öðruvísi heldur en venjulegur rasismi, einhvern veginn svona sem meira dulinn, skilurðu, þau líti ekki á mig beint sem jafningja 100%, og ég held að þetta sé rosalega mikið vandamál einhvern veginn í íslensku samfélagi í dag, að fólk þarf ekkert að fyrirlita á því hvað kemur eða hvað trú þú býrð við eða eitthvað svoleiðis, heldur á sama tíma þá lítur það ekkert á því sem jafningja heldur, en fattið hvað við, svona. Já, ég spyrja þú ert að lýsa þessu þarna í stjórnmálafræðinni. Já. Var það vegna þess að skoðanir þínar voru svona ólíkar eða var það vegna þess að þú var svo ólík, þannig að skipti ekki máli kannski hvað skoðum? Ég var ólíkar. Ég einhvern veginn, á þessum tíma þegar ég var í stjórnmálafræði þá lagði ég alltaf rosalega mikið upp á það að gagnrýna, ég veit ekki, bandarísku utanríkisstefnu, segjum það bara. Og einhvern veginn á þessum tíma þá var það rosalega mikið svona spurningamerki á Íslandi. Í dag er kannski meira orðið svona normaliserað að gera það. Þannig spurningum var ekki hvernig ég byrjast að gagnrýna eitthvað vestrænn samfélag sem frjálslynt og eitthvað svona. Og þú veist, ég held að mjög margir hafi tekið því illa í það. Í dag er það kannski svolítið öðruvísi, en með þau voru gagnrýna eitthvað sem þeim fannst gott eða frábært, eins og ég veit að ekki segjum bara franska eða breska heimsvaldarstefnu í fortíðinni, þá var það bara rosalega mikið vandamál einhvern veginn. Þeim fannst það bara að ég hafði ekki rétt til þess að gera það. Þannig að þú upplifir því að það væri ekki svona fullgild í samfélaginu? Já, algjörlega, í kennslustofunni sjálfri. En þú ert búin að búa hérna hansi lengi, eða þú ert reyndar út í Vín núna, þannig að ég sagði hérna, ég meina Íslandi. En ég er alltaf bjóst ekkert við þessu, ég held að ég var komið við háskóla, nú var fólki, þú veist, með einhvern veginn viðsýn á sjónarhorn og allir menntar, það er prófessorarnir sérstaklega, og ég var ekki bara að upplifa það sama kannski í grunnskóla og menntaskóla, en það var bara eiginlega mörgleiti sumt var bara verra í rauninni. Lúbna, má ég spyrja þig hvort að þú kannist við þessa lýsingu? Í skólastofum þá? Já, eða bara í samfélaginu að þér sé tekið svona sem ekki alveg fullgildum meðlimi í samfélaginu? Að þú sett með auka aðild að íslenska samfélaginu? Já, ég myndi segja það, sérstaklega því maður kann ekki alveg 100% góða íslensku, eins og því maður verið kannski í grunnskóla og klæddist kannski öðruvísi og leit líka öðruvísi kannski út. Svona fannst maður að vera svona flokkað sem skrítin eða eitthvað svona, þessi er eitthvað weird, skilur. Og auðvitað gera það manni mjög óörugga og maður enda bara út í horn, skilur, með kannski krökkum sem að dæma minna. Þú veist, innflytjendur oft alast upp með fjölskyldu sem eru lágstéttum störfum og þar af leiðandi fylgir því að ég fæ ekki til dæmis að æfa íþróttir sem ég langar að æfa og ég get ekki tengst íslenskum krökkum af því foreldrar eiga kannski ekki íslenska vinkonur sem að eiga íslensk börn sem að geta verið með mér að hanga, skilurðu. Áttu við að þið hafi ekki átt efni á því að taka þátt í íþróttum að þið var bara einfalt og dýrt að borga æfingagjöldin og búningana og allt þetta sem fylgist? Já, þeim íþróttum sem ég langaði að stunda sem að ég var góð í. En þú veist, maður neyddist til að stunda kannski íþróttir sem voru við hliðin á heimilinu. Þú veist, og það var ekki aldrei 100% stuðningur, skilur. Ég var bara svona að gera eitthvað því að þú veist, foreldrar manns eru svo uppgefin af því að vera 2 vinnum að því, þú veist, ekki tíma til þess að sinna, þú veist, börnunum, skilur. Þú veist, og vinnumarkaðurinn er náttúrulega takmarkaður fyrir innflytjenda. Þannig þau þurfa svolítið að höstla sig í gegnum atvinnumarkaðinn. Þannig að, já, og náttúrulega bitnar alveg á börnin, skilur. Og mér fann meira svona fyrir útskúfun kannski í 8. bekk þegar maður byrja svona aðeins eldast. Þá byrja hlutin að breytast, þú veist, krakkarnir var kannski að pæla í mikið af fatamerkjum og hver góður í íþróttum og virðist hafa áhuga á að vingjast fólki út af einhverju svona hluti. En ég ólst ekki upp við að vingjast fólki fyrir hluti eða status eða eitthvað. Mér fannst bara gott að vera í kringum fólk sem fannst þægilegt að vera í kringum. Og ég var oft með jaðarsettu hópunum sem voru að eldum uppruna og með sér kannski 2 íslenska stelpur sem voru oft lagðir í einelti fyrir að vera með mikla þyngd, skiljiði. Þannig að þetta er alveg svona ólík sjónarhorn. Ég er alveg kannski með svona miklu flokknara
sjónarhorn og áhugamál, ég hef áhugamál á sögu og trúarbrögð og söng og dans sem mikið í minni menningu á meðan kannski krakkarnir höfðu á einhverju öðru. Þannig að þetta svona, já, allt svona var að ýta mig til hliða, bæði áhugamálið og líka bara hvernig fólki, krakkarnir letum líða. Má ég aðeins spyrja að þú sagðir samband við skólan og foreldrarnir í 2 vinnum og kannski hafa ekki bara tíma til þess að aðstoða börnin í náminu og svo kannski líka að þau tala ekki íslensku vel og eiga kannski erfiðlega með að leiðbeina því. Skólinn ætti náttúrulega að mæta börnunum eins og þau eru. Fannstu það að skólinn reyndi að hjálpa þér meira vegna þess að þú fékkst minni aðstoð heima? Sko, ég var náttúrulega bara í skólastofunni með öllum börnum, þannig að ég rétti bara pönd ef ég þurfti aðstoð. En, þú veist, já, ég meina, ég í háskóla í dag, þannig að þetta var samt mjög erfitt. Ég þurfti alveg að rembast alla skólagönguna og alveg þrauka í gegnum allt, skilurðu. En það, þú veist, íslenskan, þú veist, að fá hjálp með íslensku og, þú veist, að fá góða útskýringar á öllu, það Má ég koma að sinna þetta? Hvað segirðu? Má ég koma að sinna þetta? Sem sagt, ég eins og ég segi, ég í háskóla og ég að skrifa allar mínar ritgerðir í Háskóla Íslands á ensku út af því að ég fékk aldrei nógu góðan grunn í íslensku til að ég geti skrifað ritgerðir á íslensku sem mjög leiðilegt. Ég vildi að ég geti gert það. En ég ekki með nógu góðan orðaforða, foreldrar mínir ekki íslendingar og kunna ekki svona formlega orð, enginn gat aldrei lesið yfir hjá mér og neitt svoleiðis. Þannig að ég að skrifa allt sem ég geri á ensku. Það ég fékk aldrei einhvern veginn svona nógu aðstoð, hvorki grunnskóla en ég í menntaskóla sem ég vildi hefði geta fengið til að íslenska mín myndi vera betri. Ég tala hana alveg vel en ég get ekki skrifað eitthvað svona formlega flotta ritgerð til dæmis á íslensku. Þú kannastu þetta, Lúna, þú kannastu þetta? Já, mér finnst aðalega erfitt einmitt með að fá aðstoð með ritgerð, sérstaklega í háskólanum. Það ekkert aðstoð fyrir að leiðrétta stafsetningavillur eða eitthvað svoleiðis sem maður þarf að borga 25.000 kall eitthvað fyrir 6.000 skilu, þú veist, bara fara yfir sko, mér finnst auðveldur að láta fara yfir stafsetningavillu og orðaforða heldur en að, þú veist, að hjálpa mér með einhverju uppsetningu, eða, þú veist, að mínu mati, skilurðu, mér finnst bara skrýta að sé ekki eins og í boði. Þannig að, þú veist, það þarf klárlega að bæta þessari þjónustu án þess að útlendingarnir þurfa að greiða eitthvað aukalega, þú veist, og það er nú erfitt að vera, þú veist, af erlendum uppruna, skilurðu. Já, ég var sérst að vinna í fyrra sem ritari í grunnskólum í Borgarnesi, foreldrar mér búið þar og það var svona, kom sem sagt ákveðin einstaklingur og bauð mér kannski hvort ég vildi kenna til dæmis að því tungumálið mitt serbokrótíska móðurmálið mitt, kenna börnum sem tala þetta tungumál og kenna þeim svo íslensku. Og við áttum alltaf eftir að byrja, en það var þannig neitt úr því það engin áhug fyrir því að vilja láta þeim börn erlendu uppruna læra íslenskuna eða taka á móti einhvern veginn. Það alltaf svona eitthvað á leiðin að gerast, en það aldrei nógu mikið fjármagn sett í það eða það var ekki nógu mikil áhugi hjá stjórnvöldum til dæmis. Þannig að... Þú meinar áhugi ekki raun, það mikið talað um þetta en það eiginlega ekkert gert. Akkurat. Og eitt í viðbót með og svo fær maður ekki tækifæri til að læra sitt tungumál betur móðurmál. Þannig ég aldrei nógu góð í íslensku og ekki heldur nógu góð á mínu tungumáli. Og mér finnst eins og að ég sé búin að eyða mörg ár í eitthvað sem ég ekki alveg nógu góð í, skilurðu. Þannig ég var að fatta það núna. Ég bara eitthvað, veistu hvað, skólinn hefur bara ekkert hentað mér, þú veist, hópur eins og ég. Það þarf klárlega koma einhverju tækni og kannski hafa eitthvað svona, þú veist, online tími í arabísku sem svo að, þú veist, frá einhverjum Arabaland og vilt læra arabísku og skrifa arabísku. Þá bara kannski hafa þessi börn í sér stofu þar sem tölvur eru í boði og geta bara dundað sig við að læra sitt tungumál, kannski sleppt dönsku eða eitthvað. Ég mun aldrei læra dönsku, ég mun aldrei nota dönsku. Ég hefði frekar vilja valum að læra norsku af því það hægt að nota hana í Svíþjóð. Eða arabísku, kannski. Eða arabísku eða arabísku sem það er að nota í Norður Afríku og Miðausturlöndum. Þú lýsið þér svolítið eins og þú hafir svona mist
svolítið þitt föðurland eða það sem þú kemur og ekki alveg náð landinu þar sem þú býr. Það er sért svona sömuleyti landlaus í tungumáli. Til ekki alveg Já, veist ég hvorum ekki hópnum. skrifað á arabísku, sko. Mér finnst það mjög leiðilegt. Ok. Mirabella, þú ert innflytjandi hingað? Já, það er svona öðruvísi stað hjá mér. Ég kom aðeins seinna á fullorðins árum, sem sagt ég var, held ég man rétt 22 ára þegar ég kom hingað. En ég vissi alveg frá byrjun, kannski ég aðeins öðruvísi að ég þurfti fyrst og fremst að alla samfélaginu, það sem ég að flytja til og þannig ég bara fór beint í námi en ég tek alveg undir með við stelpunar sem töluðu á undan að það vantar einmitt stuðning við tungumáli. Það eru í framhaldsskólum núna alls konar program fyrir nemendur af erlendu uppruna og svoleiðis, allavega í menntaskólum, en það dugi ekki. Eins og hún sagði Jóhanna, ef ég man rétt, með grunni í íslensku máli. Ég ákvað að taka stúdentsprófi alveg frá byrjun þegar ég kom hingað, þrátt fyrir að ég kláraði allt í Rúmeníu, vegna þess að ég held að ég myndi fá bara íslenska alveg, þú veist, alveg frá grunni og ég myndi bara ná að læra tungumáli alveg 100%, en það var ekkert. Því miður að ég held að þrátt fyrir að vera í einhverju braut fyrir nemendur af erlendu uppruna, þá verður samt að kenna þessum nemendur bara alvöru íslenska eins og allir hinir nemendur. Það dugar ekki að kenna börnunum eða nemendur íslensku fyrir útlendingar eins og annar mál. Því það hefur ekki nýst mér það ná mikið. Ég er núna í laganámi og ég er að lenda oft í erfiðleikum en með eins og stelpuna voru að tala varðandi tungumáli. Þegar ég er að skrifa ritgerða, ég skrifa ritgerðan á íslensku og það var ótrúlega erfitt. Það var svona 10 sinnum verra en örugglega fyrir Íslendingar. En mér tókst það. Ég held að mæti bara, þú veist, vera meira gert úrbætt til að byrja með í grunnskólum, menntaskólum, varða nemendur af erlendu uppruna. Því margir koma svo seint. Það er ekki allir sem koma inn að þeir eru litlir eða það eru fullt á krökkum sem koma inn að 7. og 8. bekk og það vantar alveg einhverju svona, veist, ítarlega prógram fyrir allavega tungumáli. Ég held að sé byrjun af öllu að bara hafa tök á íslensku máli alveg meira en bara sem annar mál. Og svo líka það sem ég held... Fyrir Já. Ég langar bara að spyrja einu. Já, ég ætla að segja bara fyrst og fremst. Já, ég er að hlusta, ok. Já, að þið talið íslenskuna og mér finnst þið tala fína íslensku. Ég er að velta fyrir mig hvort að það er svolítið misjafnt eftir löndum hvað fólkið þolir fjölbreytilega framburð og fjölbreytilega tungu. Og það er bara munur á því hvort að maður er út í sveit eða í stórborgunum. Að ef maður er til þess í London þá er ég alveg sama hvernig maður talar enskuna, það skilja mann allir. En svo þetta komin út í sveit, þar sem fólk er bara óvanar að því að heyra ensku með ólíkum heima, þá kvá allir og skilja ekki alveg þótt að maður gerir þetta bara þokkalega vel. Getur ekki verið að þessi áhersla ykkar á því að kunna íslenskuna algjörlega glimrandi sé vegna þess að samfélagi bara þolir bara eina tegund af íslensku. Það eru íslenska sem þau tala sem eiga hér eru bara í 14. ættliðar Íslendingar. Getur það verið? Það er líka vel verið. Þetta er búin að vera mín upplifun hér. Að íslenska með hreim er ekki íslenska. Við erum ekki að tala íslensku, við erum að tala eitthvað svona millimál eða ég veit ekki hvað í rauninni. Ég get alveg, ég tengi með allt sem allar stelpur eru búin að segja, nema frá kannski öðru sjónarhorni og út af, ég flutti hingað þegar ég er 27 held ég man ekki.
alveg, en ég móðir barnana sem eru af erlendum uppruna, sem sagt, móðurmál okkar á heimilinu pólska, þannig að og þau eru núna 5 og hálfs og 7 ára og ég tók eftir því bara strax að það ekki nógu mikið stuðning við börn af erlendum uppruna og þegar ég segja erlendum uppruna, ég á ekki einungis við börn sem eru nýflutt hingað, en líka börn eins og börnin minn, sem bara, það vantar orðaforða, það vantar, þú veist, við erum ekki að tala á íslensku heima. Þannig að allt það sem allar umræður sem hinum börnin, íslensk börn, eru með heima á hverjum degi, bara dagleg líf og allt sem að gerast. Já, börnin minn eru, þessar umræður eru á pólsku, á okkar heimili. Og þá kemur smátt saman svona bil, það myndast bil milli íslenskuna barnana mína og jafnaldra þeirra. Já, það vantar klárlega grunninn bara frá ungum aldri og alveg út í enda það vantar grunninn í íslensku til að byrja með. Og svo líka kannski erum við svolítið kröfuharðara okkur, harðari að standa okkur vel og halda að við þurfum að vera enda betri en heimafólki. Og kannski finnst okkur við munum aldrei að ná tökum á íslenska tungumáli eins og heimafólki, eins og Íslendingar, en kannski ekki alltaf raunin, að því ég fengi oft bara, athugasemdir frá pjúra Íslendingar sem að segja, vá, hvað þú ert að tala fallega íslensku með öðruvísi orðaforða en við og hvað ert að læra, hvað ert búin að vera lengi. En ég held að líka við erum svolítið kröfuharðari á okkur sjálfa til að læra tungumáli betur. Ég verða þess að áhrif kannski á einkunnina þína. Þú veist, þegar kennarar lesa yfir þá hæfir áhuga á einkunnina, orðaforðin og hvernig þú setur verkefnið fram. Það hefur alveg áhrif á einkunnina þína. Af því kennarar eru ekkert til því þess að hljóta ekki íslenskt. Já, ég sammála. Sem sagt, það sem leiðilegt. Ég fekk eiginlega enga miskunn, ég var eini útlendingur í lögfræði, þannig ég þekki þetta. Þetta erfitt, en Agnieszka, bara eins og Agnieszka, má ég spyrja að þú nefndi börnin þín og að þau þurfi að það ekki töluð íslenska heima á þeim. Hvað gæti skólinn gert? Gæti hann verið með svona bara samtalsæfingu fyrir þau börn sem ekki töluð íslenska heima? Svona bara æfingu? Strákurinn minn, hann byrjaði í grunnskóla í fyrra, sem sagt hann núna byrjaður í öðrum bekk og frá fyrsta degi, þú veist, ég fór bara í fyrsta foreldraviðtal og þegar það bóði okkur velkomna í skólinn og ég fór bara strax að spyrja, hvað ætlar skólinn að gera til að bara jafna tækifæri barnana mína. Það var bara svarið, hvað meinarðu, hvað ætlar skólinn að gera og kennarinn hún bara elskuleg en samt hún var bara að benda mig á hvað get ég gert og ég sagði, herðu, ég búin að gera allt mögulegt, þú veist, ég fór í 3 ára háskólanám í íslensku bara til þess að geta aðstoða barninu mínu í heimavinnu, þú veist og ég ráði unglingsstelpu til að koma tvisvar í viku að æfa íslensku með börnunum mínum í 3 ár allt saman. En ég var líka búin að fá nóg. Og þetta allt kostar penning, þetta kostar tíma, þetta kostar allt, en samt, þú veist. Og það samkvæmt lögum, þá skólinn, þú veist, skyldubundin að veita slíka þjónustu. Þannig að þegar ég fattaði að, það verður ekkert gert, þá fór ég ég gerðist meðlimi stjórnar foreldrafélagsins og smátt saman við stofnum vinnuhóp og smátt saman vorum við vinna verkefni og í vor
við í nafni Foreldrafélagsins sendum bréf á skólaskrifstofu Hafnarfjarðarbæjar og þetta fór allt í gang og núna þetta svona tíðrunni verkefni í skólanum sonars míns og það sérkennsla boðið aukalega fyrir börn af erlendum uppruna þar sem annað tungumáli íslenska talað heima og það álíka við aðstoð við heimanám út af þetta þú veist íslensk börn og börn af erlendum uppruna eins og það búin að nefna líka í grunnskólanum þau eru bæði kennd og metið á sama hátt eins og Íslendingar án þess að taka tillit til þess að þau eru ekki með sama tækifæri og ég var búin að bara að benda á þetta og bara alveg að berjast fyrir það og við bara tókst að komast þessu á framfæri og hann ætlar að byrja sem sagt í næsta viku fyrstfari viku og ég var líka að benda bara í rauninni öllum sem vilja að tala við mig og hlusta á mig að hvernig í ósköpnum á ég að hjálpa börnunum mínum við íslensku þegar það, þú veist, þau eru að lesa og ég á að leitrétta villur, framburðarvillur og ég bara, ertu búin að hlusta á mig? Halló? Þú veist, og ég var býnum svona, nei, sorry, þetta gengur ekki. Það ómikið krafa sett á foreldra verðandi uppruna að geta til að, þú veist, hluti af náminu, af svona heimanámi í fyrsta bekk, bara strax, var að ég átti að lesa upphátt fyrir strákinn og hann átti að skrifa niður. Það sem, og þú veist, og ef það komu villur, var þetta honum eða mér ekki hvort það var úksun eða í eða eða whatever veistu hvað, og ég var bara svona nei þetta bara að setja, þú veist, barnið við strax bara í svona verra lið og þá var ég bara alveg áhyggjufull vegna skýrslu menntamála ráðstöfunar sem kom út í 2017 svona forfall unglinga á erlendum uppruna úr framhaldsskóla og ég var bara sorry, nei, þetta verður ekki framtíð barnana mína bara út af því að það eru skólinn stendur sig ekki nógu vel og sveitarfélagið og samfélagið og bara allt, þú veist, skólakerfi menntakerfi og ég fór að berjast fyrir það og ég vann og þetta tilraunir verkefni í skólanum núna og ég bara vona að þetta bara, þú veist, it spreads like wildfire út af þetta bara óreglulega, þetta vandar og já en það svo miklu meira, þú veist, eins og svona viðbrögð Íslendinga við okkur innflytjenda og það sérstaklega út af hinnar stelpur hér tala svo rosalega góða íslensku út af þið eru búin að alast upp hér þannig að það ekki svo mikið hreim, það vandar kannski orðaforða eða eitthvað, ég veit ekki, þú veist eitthvað sem var ekki kennarar kannski voru ekki að gera sína hluti rétt eða veist en ég alveg bara og ég nokkuð þreytt að hlusta að heyra að ég svo dugleg að tala íslensku og og svo nei, mikið obsession yfir íslenskuna sko, það bara það alveg mikið hættir að minna mér á íslenskuna hvað ég dugleg og jæja, Lúbbi hún Íslendingur sko, það alltaf verið að minna mér á já, hún Íslendingur sem bara hvað veistu hvað, þetta íslenska svona hversu mikilvægt íslenska fyrir Íslendinga til að virða fólk bara hættilegt þetta sko það það sem vandar á mínum mati núna að skilning í samfélaginu að Ísland núna, íslensk samfélagi svona fjölmenna samfélagi og það allt í lagi að heyra heim og það allt í lagi að heyra og tungumál og við verðum ekki allir að vera, þú veist, þetta pínu svona það tengist rosalega mikið svona fordómum og þjóðernissinni og öllu þessu að íslenska, það bara íslenska og það bara eigin rétt
Ég ætla að koma inn á það en eftir ég var að tala með íslenska máli og svona, ég var einmitt að fara að koma inn á það óta sem heimili, svona heimafólk sem sagt Íslendingar hafa við sem alltaf að tala innflytjendur komin að þess að stela störfum þeirra. Ég heyri það svo oft og ég held að fyrst og fremst þess að samfélagi að aðlagast okkur innflytjendum líka frekar að breyta þessu viðhorf Íslendinga gagnvart innflytjendum. Við erum ekki komin hér til þess að stela neinum störfum. Við erum að leggja rosalega mikið á okkur til þess að passa inn í hópinn og passa inn í samfélagi og minna líka, þú veist, að Íslendingar þá innflytjendum að halda á mörgum sviðum, þú veist, bara sem dæmi, bara að stíða við lífeyrisskuldbindingar og alltaf þess ábyrgðarsjóðir og störfum sem margir Íslendingar vilja ekki ganga í og þannig að við erum ekki, þú veist, ég held að við þurfum fyrst og fremst líka að breyta þessum viðhorfum gagnvart innflytjendum og líka bara leiðrétta þessi misskilningur sem margir virðist ekki enda að skilja sé munur á innflytjendur sem eru bara fólk frá alls konar löndum sem koma hér bara í þeim tilgangi að vinna, að mennta sig, að búa hér, að finna betra líf og svo munurinn að koma hér sem innflytjandi, munur að koma hér sem hælisleitandi og öll þessu, þú veist að þetta endalaust finnst mér misskilningur á því. Og þetta er stór og mikill hópur og ólíkur innbyrðis. Já. Herðu, ég ætla aðeins að við erum ekki að byrja með því að breyta þessu viðhorf, þá ég veit ekki hvað við getum gert. Ég ætla aðeins að fá að flytja orðið af því það eru tvær sem hafa ekki komið stað og ég ætla að benda líka á að ég spurði ekki íslenskuna, þið hafið talað íslenskuna sem að bendi til þess hvað það er rosalega stórt atriði í eiginlega samskiptum innflytjenda við gamla samfélagið. Það er bara stærsta atriði. Já, en ég meina aðeins áður ég hleypi orðin að hinnum tveimur, má ég aðeins að því eitt sem þú sagðir Agnieszka, þú sagðir að það er alltaf hrósað fyrir að tala íslensku og mér langaði að spyrja þig hvort það væri þannig þegar þú værir að tala, að þá kannski hlustaði fólk ekki á það hvað þú værir að segja, heldur bara hældiði fyrir íslensku en heyrði sér ekkert hvað það varst að segja. Já, sko, þú veistu hvað, mér líður nokkuð oft að það sé verið að hlusta á mig þangað til ég geri villu og þá fólk bara hættir að hlusta og bara að bíða spennt, þú veist, ég ætla bara að bíða og þegar hún sé búið að tala út að það myndi vera ókurteisi bara að trufla mannsku, þá verður bara þú veist, það bara missir alveg af umræðunni og bara, heyrðu, þetta í fagufalli. Þú veist, það bara allir þetta málfræði strax og það missir fólk í rauninni það sem ég var búin að segja og ég bara þú veist, ég búin að vera hér í 13 ár og ég svo þreytt stundum að ég bara sjálf að skipta í ensku og ég bara ég búin alveg uppgefin og ég bara tala ensku við alla, þú veist, sem gengur ekki. En já, stundum langar mig bara að gera það. En Saba, þú þegar ég bæði að koma í þáttina þá varstu svona óöruggum að þú talar ekki nógu góða íslensku. Já. Er tungumálið svona, er það aðal þröskuldurinn á því að geta lifað svona í samfélaginu og vera þannig að það tekið mark á manni eins og hverjum öðrum? Já. Sko, ég kann íslensku en ég ekki svona mikið fyrir formlega íslensku. Ég skil ekki mikið formlega íslensku, ég kalla hana bara gammaldags íslensku. Ég stundum bara hrædd að tala íslensku eða svona vel íslensku og þannig sé. Og já, eins og stelpurnar sögðu, maður lítið á þau sem öðruvísi. Og eins og ég kom til Íslands árið 2007, þannig ég var 7 ára. Ég fékk ekki að fara í grunnskóla
ég fór svo í leikskóla. Ég var þar í 2 ár til að læra íslensku, en ég fékk ekki að fara í 1. og 2. bekk, ég fór bara beint í 3. bekk, sem var svolítið svona leiðilegt fyrir mig, ekki fá að fara í 1. og 2. bekk, en þú veist, fara bara beint í 3. bekk var svolítið erfitt fyrir mig. Þú veist, ég var ennþá með hreim og kunni ekki alveg perfekta íslensku og eitthvað svona. Ég var bara basically svona the elephant in the room, ekki kunna íslensku og eitthvað svona. Þannig já, það er svona í samfélagið, sko, í dag og öðruvísi, og svo líka stundum fólk sem bara byrjar að tala við mig á ensku, eða bara spyr mig, kanntu íslensku eða eitthvað svona, bara já, ég kann íslensku, þú veist. Nei, já. Þannig að það er gert ráð fyrir því að þú sért ekki hluti af okkur samfélaginu. Þannig að þú þarft eiginlega að banka til að fá að vera með. Íslenska eitthvað þannig. Já. En má ég spyrja því í dag að þú ert að lýsa svona, þú hefur verið svona einangruð í skólagöngunni, er það þannig ennþá í dag? Eru viniðinir fyrst og fremst innflytjendur eða? Já, besta vinkona mín er innflytjandi hana. Hún kom á sama ári og ég, sko. Þannig svona, þú veist, ég get eiginlega communicata fyrir hana, hún skilur mig mjög vel. Já, flestu vinir mínir eru innflytjendur, sko. Við höfum eiginlega hafði svona same experience með íslensku og fólki og eitthvað svona. Fordómarnir og þú veist. Já, bara fordómar og það er smá eitthvað. Lenja, það er svo mikið að segja hérna, þú veist, við leiðir 3 korter áður en það kemur að þér. Viltu bæta eitthvað? Málið er það að mér langar svolítið til þess að gera nokkra svona þætti og fá ykkur aftur, kannski ekki allar alltaf í sama þættinum, heldur að hafa svona rótirandi borð þar sem við ræðum þessi mál. Þannig að kannski alltaf lagi við tölum svona mikið íslensku núna, við munum kannski komast áfram með samtalið í fleiri þáttum. En er það eitthvað í sambandi við íslenskuna sem að þú vilt bæta við eða taka undir? Mér líður eiginlega smá eins og smá forréttindapjessa akkurat núna af því að íslenskan hefur aldrei verið neitt vandamál hjá mér, sérstaklega ekki þegar ég var að alast upp á Íslandi, þegar ég var í grunnskóla, en núna í háskóla, sérstaklega þegar ég byrjaði á 1. árinu mínu, þá byrjaði ég að taka eftir að fræðilega íslenska mín, það vantaði upp á hana, þú veist, árið ég byrjaði lögfræði, þegar ég var nýbyrjaði lögfræði, en eins og núna út af COVID, það er algjörlega búið að bjarga mér til dæmis í prófum og ritgerðaskrifum, af því að ég er náttúrulega að taka prófin heima. Ég er að gera raunhæfverkefni og ritgerðir og ég er alltaf bara með Google Translate opið við hliðina á mér og þú veist, ég er náttúrulega í tímaþröngu eitthvað svoleiðis, þannig ég bara þýði orðin frá ensku yfir á íslensku, en annars það ég tala... Lenja, ef ég má grípa inn, það er en að lagamáli er bara öðruvísi fyrir alla. Ég fekk það að læra þegar ég byrja á 1. ári mitt í lögfræði líka. Ég ætla svo að gefast upp, að ég var bara, nei, þetta er allt annað tungumál. Nei, þannig ekki gefast upp. Þú mun heyra þetta bara setna frá bekkjafélagina að þetta er bara allt annað tungumál og það mun koma. Já, ég er á 3. ári núna og þetta er svona hægt og rólega að koma. Kannski þegar ég búið með masterinn, þá er ég búin að mastera þetta aðeins. En þú veist, við náttúrulega bara erum ekki með þetta forskot, sérstaklega þú veist, við sem erum í fræðilegum háskóla deildum, þú veist, við erum ekki með þetta forskot sem aðrir Íslendingar eru með og þú veist, það er tungumálið heima. En má orða það þannig að skólinn gerir ekki ráð fyrir því að fólki sé ólíkt. Fólk gerir bara ráð fyrir því að allir séu bara eins og við þekkjum það bara út úr öðru, stundum við gerir samfélagið bara ráð fyrir að allir séu bara hvítir kallar og bara lætur eins og hinir sig ekki til. Sko það vantar upp á aðgengi í menntakerfinu hérna í Íslandi. Það er mjög einsleitt og það er í alvöru ekki gert ráð fyrir því að manneskjur af erlendum uppruna séu að sækja sér í háskólanám. Og það er einmitt eitthvað sem að, þú veist, við ættum að vera að kalla á eftir, sérstaklega núna á tímum eins og COVID, það er met aðsókn í háskólanum, þá þarf að aðlaga menntakerfið að öllum. Þú veist, við erum svo fjölbreytt land, eins og þú sagðir, þú veist, 15% innflytjendur.
Og það er bara staðreind að það er auki brottfall í námi meðal innflytjenda en það er aldrei sagt af hverju. Og það er náttúrulega bara að því að við erum ekki með þennan grunn sem að aðrir Íslendingar eru með. Já, þetta er alveg þetta er hjúts vandamál, sko. Ég skil ekki af hverju að við erum ekki að fjalla meira þetta eða vekja, sjá alvarleikan á því að næsta kynslóð getur verið bara lömuð, skilurðu. Og svo eru fleiri innflytjendur að fara að mæta á Íslandi og það er, og mikil eftirspurn eftir því að fá aðstoð. En það er engin áhugi til þess að aðstoða þennan hóp, líkt og að þurfa að aðstoða kannski fólk með skerðingar, með sértæk úrræði. Það þarf að vera menntun fyrir alla. Það er ekki sagt að sé menntun fyrir alla. Það er mér sé erfitt að vera með skerðingu og sækjast í upptökur. Það er ennþá bara erfið. Ég er með ristilkrampa, ég þarf upptökur og ég er ennþá stanslaust baráttu við að þurfa að útskýra og segja bara ég verð að fá upptökur af því ég get ekki lofað að ég vakni klukkan þetta af því að ristilinn minn leyfir mér ekki að sofa, skilurðu. Þannig að þetta er alveg svona, það þarf að hreinsa til í kerfinu, finnst mér. Það þarf að skipta stjórnendur sem hefur betri menntun í jaðarsettu hópa, alla hópa og samning Sameinuðu þjóðanna rétt fatlaðra og með barna þegar rétt á menntun og þarf að mæta með þarfir barna og börnin alltaf mismunandi. Og ég tengi mjög mikið þegar að vera að tala með heimavinnuna. Mamma mér var alltaf svona að reyna að hjálpa mér, samstundum eitthvað vitlaust og ég var að kunna alltaf eitthvað vitlaust í íslensku. Og þess vegna daginn í dag get ekki fallbeitt eins og rétt, af því bæði það ég að fá eitthvað vitlausa upplýsingar og náttúrulega heng bara með vinkonum með erlendum uppruna og við tölum kannski bara ensku, þannig að þetta er alveg svona, þetta er búið að vera mjög erfitt. Og maður finnst alltaf að vera heimskur og maður alltaf að reyna að sanna sig og maður bara eitthvað, já, ég þarf að komast í háskóla og vera alltaf eitthvað svona stanslaust baráttu við að reyna að sanna sig að maður sé nóg mikið virði, skilu. Bæði útlitslega og bara menntunarlega séð, skilu. Þetta er líka að fá að bæta inni, þú sagðir að þú hafi bara hangið með vinkoninum sem eru líka af erlendum uppruna og hafi verið að ströggla í skólagöngunni. En það er nefnilega málið með Ísland, jaðarsett fólk helst bara jaðarsett einhvern veginn. Og nú ert þú komin ógeðslega langt í lífinu, ég meina sjáðu þú ert í háskóla og það er, eins og ég var að segja áðan, það er ekkert gefið að allir innflytjendur fari í háskóla eða börn innflytjenda, en það er samt eitthvað sem að vantar þarna upp á. Já, bæði kerfið að komast til móts við okkur. Bæði kerfið og líka bara krakkarnir, það sem að vera að kenna krökkunum fólk að erlendum uppruna, vera að kalla mann eitthvað Afríkubúa og helvitis muslim og eitthvað svona rugl, það þarf líka að aðlaga kennsluskrána til þess að kenna börnum fjölbreytt hópa fólk í heiminum sem að koma hingað, skilurðu. Og það er ekki búið að mjög skrýta að sé ekki allavega búið að koma því inn líka í kennslunum, hvað eru muslim, mismunandi trúarbrögð, bara að stuttlega að kynna það, skilurðu, og sýna hvað er líkt við okkar íslenska menningu og annars svolítið að tengja, bara svona að sjá hvað er sameiginlegt milli okkar þjóða. Þannig að, og einheltismál líka, einheltismál, það er ekki tekið jafnvel á einheltismál hvort fólki er erlendum uppruna og íslenskum. Mér finnst oft ég bara svona skömmi fyrir að vernda sjálfa mig, en meðan hinn krakkinni klappar, bara greið hann líður illa, skilurðu. Það er alveg svona mjög spes og maður nú þegar líður eins og maður sé jaðarsettur. Það er maður bara fastur í eitthvað svona, maður líður eins og maður sé eitthvað boxpúði bara. Ég má ekki gera neitt, ég má ekki eins og vernda mig, skilurðu. Þannig það er mjög særandi að að kerfið og allt bara drullu saman mann, basically. Veistu hvað? Mér finnst eins og það sem vandar er fræðsla fyrir fullorðna Íslendinga. Já. Þú veist, við verðum að kenna í skólanum og bara allstaðar, börnin verða að læra að fólk er bara öðruvísi, en þeir eru helst bara svona, þú veist, fertugir Íslendingar sem eiga erfitt með að skýta það. Já. Og það hvernig eiga kennarar og hvernig eigi kerfi bara svona, þú veist, menntunarkerfið að kenna börnin
fordómalausa, heimann. Á meðan kennarar sjálfur eru byrjun svona fordómafullir sjálfur. Já, kannski ekki fordómafullir en bara aðeins svona alveg eins og rabbit in the headlights. Oh my god, þetta útlendingur, hvað á ég að gera? Þetta svona viðbrögð Íslendinga við að heyra önnur tungumál eða bara vera í samskiptum við einhver eins og þetta það upplifun mín líka eins og bæði Saba og þú og helst af ykkur stelpunar búið að nefna að þau eru að hanga með fólki af erlendum uppruna líka eða bara með börnum innflytjenda og svo framvegis og málið að mín upplifun að Íslendingar eru rosalega í persónulegu lífi utan vinnuna, utan skólans eru mjög lokaðir fyrir að bjóða útlendingum heim í kaffi og bara vera í samskiptum. Þannig að þetta það var eitthvað svona verkefni á vegum Rauða krossins ekki fyrir löngu sem hét svona brjótum ísinn, bjóðum heim. Og þetta var svona að tengja fólk af Íslandinga og fólk af erlendum uppruna og bara hittast og bjóða heim í mat og tala saman og kannski, en þetta rosalega erfitt, það býnum svona, þeir eru bara góðir, við getum unnið saman og það bara æði að við útlendingar getum talað íslensku og það bara skiptir öllu máli, en þá bara, klukkan 4, við erum að fara heim og við viljum ekki neitt við ykkur að hafa. Þannig að þetta það rosalega erfitt að brúa svona, að geta komist inn svona tengslanet og vera með tengslanet með innflytjendur og bara nokkrir Íslendingar. Þetta ágætis próf sem að innfættir hlustendur okkar geta spurt sig af eða fólk kannski heldur að sé ekki fordómafullt og annað slíkt að þá ágætt að spyrja sig ef ég boðið fólki innflytjendum í mat, eitthvað slíkt, hvort það sé raunverulega tengjast á svona félagslegum grunni. Það hollt fyrir alla að spyrja sig þessu. En mér langar aðeins að þið tala svolítið skólanámið og mér langar mér svo inspírerandi þegar Agnieszka var að tala baráttu sína þar sem hún sneri kröfunum sem voru gerð á hana og börnin hennar að skólakerfinu. Nú eru innflytjendur 15% af fjöldanum og þeir eru 20% af vinnumarkaðnum. Þeir eru almennt á lægri launum, þannig að við getum ímyndað okkur að þeir séu kannski með 15% af tekjunum og borga skatta. En þeir eru bara 2% af háskólanemum. Þannig að maður gæti orðað sem svo að innflytjendur eru þegar búnir að borga fyrir þá þjónustu sem að þið eru að tala að vanti, svona aukinn stuðning við fólk sem að kemur ekki alveg með íslenskan bakgrunn, þannig að útlendingar eru búin að borga það og það má taka miklu fleiri svona dæmi. Ef þú tekur sömu hlutvöllin af launatekjunum að þá eru innheimt útvarpsgjöld til þess að reka ríkisútvarpið og þannig að innflytjendur eru með kannski 900 milljónir sem eru borga í útvarpsgjald en maður sér það ekki alveg á dagskrá ríkisútvarpsins að hún sé að þjóna eða endurspegla heim innflytjenda. Kannski komið tími til þess að innflytjendur fara að gera kröfur á stofnanir samfélagsins að við erum búin að borga fyrir þetta og við viljum að þjónustan sé aðlöguð að okkar þörfum. Íslensk samfélag hefur náttúrulega engu að tapa á að fjárfesta í því að fólk erlendu uppruna læri íslensku, við viljum læra betri íslensku, við viljum að börnin okkar læri íslensku og viljum að samfélagi taka móti okkur og það eru það bil 300.000 Íslendingar í heiminum, það bara rosalega fáir sem kunna íslensku, auðvitað græðir samfélagið og Ísland á því að fleiri kunna íslensku, ég skil ekki alveg hvað vandamálið er. En að innflytjendur vanti svolítið svona rödd sem að gera kröfu, svipað og Agnieszka var að tala í kannski í opinberri umræðu, að þetta sé hópur sem að gera kröfur á samfélagið að það lægi þessa hluti. Oft verið að tala þessi mál svona eins og samfélagi að laga þetta út frá svona mannúðlegum sjónarmiðum eða til þess að sýna siðferðislegan styrk
en okkur má ekki bara gera kröfunar út frá svona, við erum búin að borga fyrir þetta og við viljum fá þessa þjónustu. Já, veistu hvað, sko, það eru sumir í kringum mig sem eru að þetta bara svona halv djóka og halv eru bara að segja þetta í rauninni, að allt þetta sem við erum búin að nefna, að hérna ekki gefa börnum af erlendum uppruna og fólki af erlendum uppruna og börnum innflytjenda jafnan tækifæri, til að halda okkur í láglaunastörfum. Þetta gert út af, þú veist, það alls ekki þannig að allir Íslendingar og stofnanir og þú veist, allir sem eru með vald yfir landi vilja að við erum öll með jafn tækifæri. Ég er mjög sammála, ég ætla að stíga þarna inn með þjóðhernishyggjuna af því ég veit, ég þekki svo marga í stjórnmálum sem eru móti útlendingum og vilja vernda landið og eitthvað svona skilu og vilja ekki vera svona Norðurlöndin og vera inclusive og svona. Þannig ég finn þetta líka með börnunum sko, því að maður kannski að ganga vel ykkur þá er alltaf að reyna að rakka mann niður eða þú veist, alltaf verið að reyna að trufla mann og maður nú þegar í viðkvæmri stöðu með engan stuðning, skilurðu. Þú veist, félagslega líka, þú veist, vinkonum mína kannski eru svona líka litla í sér, þú veist, ef ég lendi einhverju vandamáli, það er ekki fara að stíga upp fyrir mig, til dæmis. Þannig, þú veist, auðvitað brýtur þetta sjálfsímynd manns bara á öllu leveli, skilurðu. Og akkurat núna, þá er ég að gera upp alla draumana mína, þú veist, ég er að skrifa niður, ok, það sem ég langaði alltaf að gera er að, þú veist, klára söngskóla, þú veist, það þarf að niðurgreiða söngskóla bæði, kostar 200.000 á ári að geta farið í söngskóla og lært píanó og svona, sem er kannski stór hluti af menningu margra innflytjenda frá Afríku eða Asíu, þú veist, að syngja og dansa og svona, og það særði mér rosalega mikið að fá ekki það tækifæri, það vantar fleira fólk í sjónvarpi og í tónlistabransum og erlendum uppruna líka. Kannski vantar bara stjórnarflokk fyrir innflytjendur, bara að stofna það. Innflytjendur hafa ekki kosningarétt. Það er svo mikið svona... Það er svo fáir innflytjendur sem hafa kosningarétt. Já. Mirabella. Af þessum kannski 50.000 plús sem að búa hérna eru bara kannski 15.000 með kosningarétt. Já. Það, þú veist, er það meina út á aldrinu eða? Nei, því að þú þarf að vera ríkisborgari. Já, ég meina, já, við þurfum kannski bara, þú veist, kannski er þörf fyrir bara að stofna flokk innflytjenda inn á Alþingi sem er að geta okkar hagsmuni innflytjenda og bara almennt sé bara fólk sem er að flytja hér til landsins. Ég meina, það var bara bæði fyrir þau sem hafa kosningarétt sem að því þú er náttúrulega ekki með kosningarétt nema þú sétt með íslenskan ríkisborgarétt og líka fyrir þau sem er ekki með íslenska ríkisborgarétt en samt sem áður bara eru að þú veist að þessi þeirra rödd þá einhver leið. Þú veist, taka þátt í samfélagi, ég meina við erum eins og þú varst að nefna áður, borga þú veist útvarpsgjöld, við erum að borga skatta, við erum að borga inn á lífeyrissjóði sem við erum kannski margir okkar sem eru bara ekki hérna þangað til þau verða lífeyrið og þá er bara einhvern veginn bara við erum að hjálpa með þú veist, að safna í þessu sjóði og bara margt annað sem við erum að koma með inn í samfélaginu sem kannski þurfum bara einhverju rödd til þess að tala fyrir okkar hönd, alla. Hvað fannst ykkur það sem Agnieszka var að segja að þetta væri eiginlega eins og kerfisbundi til þess að halda fólki niðri, til þess að halda því lágu laununum. Ef við færum kannski 100 ár aftur í tíman, að þá voru margir sem að sögðu það til hvers að vera að kasta menntun á börn fátæks fólks, því að það er bara hálfgerð sóun að ekki þarftu doktorsgráðu til þess að slá agurinn. Er eitthvað til í þessu? Ég held að sé bara bundið við upplýsingaflæði til innflytjenda. Ég held að það sé bara bundið við að það eru svo margir sem bara kunna ekki réttindi sín, að þekkja ekki réttindi sín og ég held að sé aðalega það vandamáli að sé misnota launalega sé frekar en eitthvað bundi innflytjendum sérstaklega að mínum mati. Ég er alveg sammála þar. Ef þú veist, innflytjendur voru meira meðvitaðar sín réttindi, þá myndi það kannski ekki vera svona en þú veist, þegar ég þá, þú veist, mamma, það fyrst sem hún gerði var bara að skrifa niður tímana mína þegar ég var 15 ára, ég var fatt ekki að hún var að gera það bara svo hún getur tjekka sinna á launastælum hvort að ég fengi rétt útborga og ég hef neina lært
síðan að gera það bara. Já, eins og innflytjendur sem eru að koma, þú veist, eins og eldri Akkurat sem fólk, þú veist, sem veit ekki, þú veist, þau vita ekki svona, ég hef heyrt margar sem bara vita ekki hvað stéttarfélag eða akkur borga þetta gjald í stéttarfélag. Það vantar meira upplýsingar, það vantar að upplýsa fólki réttindi og til þess að fólk verður meira upplýst, þá þurfi kannski bara, þú veist, kynningarmiðbönd, eins og ég er búin að leggja til allra stéttarfélaga, það sem ég er búin að bæði koma við alls konar verkefnum með að túlka eða okkur hátum, hérna að búa til myndbönd. Það fólk sem kunna ekki lesa en samt sem eru duglega fólk sem kommer hér til þess að vinna og vinna vinnuna sína, en bara búa til myndbönd, bara eins og teiknimyndir til dæmis, á fleiri tungumáli, þar sem bara, Jóni mætur á Íslandi, hann að fara og fá vinnu þangað, og bara svona fyrstu skref, alveg bara eins og fyrir lítið börn, og það var ekki vera eitthvað svo móðgun, að því margir þessi láglána erlendu verkamenn eru bara ekki búin að fá tækifæri til þess að fá menntun í sínu heimalandi til dæmis. Og það kannski hópurinn sem þurfa þessa upplýsingar. Við vorum kannski meira heppin að vera hér að koma á ungum aldur með að jafnvel bara vera innfætt og læra þetta frá grunni, en það eru margir sem eru að koma eins og til dæmis á fertugsaldri sem aldrei fengi meira en grunnskóla, sem bara aldrei, þau vita bara ekki, þú veist, bara allt annað kerfi, kunna ekki réttindi sín. Já, ég er mjög sammála með það vantar meir upplýsingaflæði til þennan hóp sérstaklega, því það ekki að sama og að, þú veist, einhver sem innfættir og vita alveg hvernig kerfið virkar. Og mér sé líka með ofbeldismál sem að kvennaathvarfið, þú veist, það áður fyrir allan í fortíðinni, þá vissu margir erlendum uppruna ekki kvennaathvarfið, hver maður gæti leita til skýlis og svo hvernig maður fara með kærumál. Þú veist, ég hef heyrt mjög ofta eftir það þá bara, þú veist, það hvergi vísa mann hvert maður leita að fara og þá endaði bara aftur heim í ofbeldismanninu sínum. Þú veist, það bara fárlegt og þau vita það en gera síðan ekki dýði. Ég er sammála, það er ekki svona mansalsdeild inn á lögregluna. Það bara út á pappír en það verið ekkert starfandi. Mér finnst það mjög spes. Ég að bara skrifa mína mastersritgerð núna í vinnumansal og þá kom ég á óvart að koma á staði að það veit enginn hver að stjórna eins og mansalsdeild sem bara greinilega til en það bara ekkert starfandi því miður. Já, en veistu hvað, það sem þú varst búin að nefna, upplýsingaflæði líka kerfisbundin mál. Út af, mér finnst þetta bara óréttlæti í rauninni að krefjast að hver fólk hjá stéttarfélögum? Hvað við í rauninni? Og mér finnst að það eiga ekki, þú veist, aftur við verðum að sjá upplýsingaflæði og kannski myndbönd eða þú veist, eða stéttarfélög fyrir okkar hönd. Nei, það á að vera svona upplýsingaflæði og myndbönd, kynningarmyndbönd og bara hugsa það að það sé ekki allir með sama tækifæri og skilja kannski ekki jafn mikið. Þetta á að koma frá hinu opinbera. Þetta á að vera Reykjavíkurborg, þetta á að vera sýslumaður, þetta á að vera út allt. Já, þetta á að vera í lögum bara að skylda að taka með af þessum hópa og þessum hópa og þessum hópa og hafa staðlaða reglur hvernig upplýsingaflæði á að fara fram. Mér finnst það mjög skrítið. Ég hefði löngu gert þetta ef ég stjórnaði þetta land. Ég væri búin að setja þetta bara sem verkregla. Mér finnst það mjög skrítið að sé ósamræmi í systeminu, skilurðu. Og þessi verkregla á að vera aðgengilega fyrir líka neytendur svo þau vita hvað, þú veist, þetta fólk á að gera. Svo ég get tilkynnt ef þau gera ekki vinnuna sína. Skilurðu. Það alveg margt svona sem við tekið eftir bara í systeminu sem bara ekki í lagi og mér finnst það mjög skrítið að það sé ekki í lagi því að þú veist, mér finnst það, þú veist, eitthvað sem maður bara ekki maður getur ekki gleymt í, skilurðu. Og eins og Efling að gera sitt besta, þau eru með kynningar núna, þau eru með myndbönd og allt þetta, en þetta bara stéttarfélagi, þau geta ekki búið til myndbönd fyrir alla, þú veist, bransa á Íslandi.
og málið að þú veist, þetta á að vera bara þeir sem eru með starfsemi, þeir sem eru með hinn opinbera og allir, þetta þeirra ábyrgð að veita upplýsingar og þú veist, og til að byrja með þú veist, að bjóða í túlkaþjónustu, þú veist, fyrir innflytjenda, fyrir fólk sem kannski getur ekki bjargað sér ekki heldur á ensku. Og það var þetta bara svo mikið mismunun út af þetta sveitarfélög sem ákvaða hvað í boði varðandi túlkaþjónustu. Þannig að til dæmis ef þú fer í viðtal hjá félagsráðgjafa í Reykjavík, hjá Reykjavíkurborg, þá boðið á túlkaþjónustu. En ekki, eða í Kópavogi, en ekki í Hafnarfirði. Það var bara þitt mál. Þú veist. Og sýslumann, það aldrei búið, þetta bara ekki, það kemur ekki til greina. Ef þú með einhvers konar mál hjá sýslumanni, þá þetta bara, þú veist, þú verður bara að borga sjálfur eða, ég veit ekki, nota Google Translate. Ég alltaf aðeins að fá að trufla núna, það gott að hlusta á ykkur og gaman að heyra að þið eru að gera kröfur á samfélagi sem að löngu tímabært að innflytjendur geri. En tíminn eiginlega bara floginn, eins og ég sagði áðan að þá það svona draumurinn að búa til nokkra svona þætti og ég mun kannski biðja ykkur að koma aftur að borðinu og heyra kannski í fleiri innflytjendum. Það hvort við getum í svona nokkrum þáttum náð svona aðeins utanum hverjar kröfur þess hóps geti verið. Hefur komið alls konar tillögur að stofna flokk innflytjenda, ég styð það fullkomlega og margt annað gott. Ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma hingað. Lenjarún Taha Karim, hún lögfræðinemi og barn kúrdískra innflytjenda. Lubnan Bari, hún félagsliði og barn innflytjenda frá Marokkó. Agnieszka Sokolovska, hún túlkur og innflytjandi frá Póllandi og starfsmaður Reykjavíkurborgar. Jóhanna Pavlović, hún mannfræðinemi út í Vín og barn serbneskra innflytjenda. Mirabela Blaga, hún lögfræðingur, túlkur og innflytjandi frá Rúmeníu og Saba Muglis, hún túlkur, nemi og sjúkrabrauð og barn innflytjenda frá Marokkó. Ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma hingað. Ég þakka líka hlustendur fyrir að staldra við og hlusta á þetta og hvet ykkur til þess að hlusta vel og dreifa þessu þætti. Þetta svona umræða sem að því miður allt og lágvær miða við þann fjölda landsmanna sem á mikið undir að umræða samfélagið og hvernig það tekur á móti innflytjendum, hvernig það statt. Og ég vonandi að í næstu þáttum sem þið getið fylgst með á síðu samstöðurnar á Facebook, hvernig þau verða, að við náum kannski að tína til fleiri kröfur innflytjenda á samfélagið. Því að eins og ég hef bent á og komið fram hér að þá innflytjendur búin að borga fyrir þjónustu sem ekki fá. Þetta líka við verkalýðsfélögin sem var nefnt hérna, að fólk borgar 0,7% af laununum sínum í verkalýðsbaráttu og í sumum verkalýðsfélögum fá innflytjendur sáralitla þjónustu, í öðrum meiri og í sumum verkalýðsfélögum mikil vakning, til dæmis í Eflingu sem náttúrulega með helminginn af sínum félagsmönnum sem innflytjendur og eðlilegt að starfsemin breytist og það kannski dæmi það hvernig breytingarnar getur orðið góðar. Við fylgjumst byrjum kannski Eflingu saman við önnur stéttarfélög sem ekki hafa lagt af stað í þessa leið ennþá. En ég þakka ykkur aftur kærlega fyrir og minni á að á morgun verður rauðaborðið hér á sama tíma klukkan 8 og þá verður eitthvað annað til umfjöllunar. Sjáum til hvað það verður, en takk fyrir í kvöld.